O para dyan na lang, dyan pare. Long live muna, long live. Long live. Ay, nako, tulog na. Long live. Oh, nandito po kami ngayon sa Barangay Puray. Long live. Long live, founder. Long live. Long live, Prince. Long live, Pres. Long live po, long live. Long live po. Long live. Long live. Long live. Long live po, teacher. Hey, long live. So, nandito po kami sa bundok. Long live, long live. Taga-buntal pala ako. Ayan na po si Presa.